Os, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, qhov kuv tau muab tus poj niam no, nws los ua ib lub xwm pheej, vim hais tias nws tau khiav nrog ib tug Hmoob mus lawm. Nws tau tso nws tus txiv thiab ib tug me nyuam pov tseg. Nws tug me nyuam nws yog ib tug me ntxhais, nyuam qhuav muaj 2 xyoos xwb. Tsis tas li ntawd nws khiav nrog tus Hmoob mus lawm. Nws hais tias tus Hmoob nyob rau koob xij, nws raws tus Hmoob mus lawm. Tam sim no nws tus txiv thiab nws tus me nyuam los kuj nyob txom nyem heev li. Tsis tas li ntawd tam sim no nws tus me nyuam mob hnyav heev nyob rau tom tsev kho mob. Xyov nws tus me nyuam tsis paub hais tias xyov yuav zoo los tsis zoo, vim hais tias nws tau mus lawm, nws tus me nyuam tsis muaj neeg zov. Nws tus me nyuam mus kov dej poob rau hauv lub qhov dej, es nws tus me nyuam thiaj mob. Nws tus me nyuam tam sim no nyob tom tsev kho mob. Kho mob, kuv tsis paub hais tias xyov nws tus me ntxhais xyov puas yuav zoo. Yog hais tias nej leej twg ho tau paub thiab tau pom lub xwm pheej no, kuv thov nej pab xa mus rau txhua txhua lub cheej, kuv mam thiab vam thiab cia siab tias nej yuav xa raws li qhov kuv siab xav. Yog hais tias leej twg tsis nrog kuv xa lub xwm pheej ntawm no, thov kom tus ntawd ua lub neej nyob tsis kaj siab. Yog leej twg siab zoo nrog kuv xa, thov kom lub ntuj pov hwm rau nws ua neej nyob tsis muaj mob, nyob kaj siab li no mus kom tag tiam no. Vim hais tias tam sim no tus poj niam ntawm no tus me ntxhais nws poob rau hauv lub qhov dej. Twb yog tias lawv ua ib lub qhov dej yaj yuam es nws mus kov es nws poob rau hauv. Tam sim no nws mob hnyav heev nyob rau tom tsev kho mob. Tam sim no nws tus txiv los twb mus ua koob lawm. Tam sim no tshuav nws tus me ntxhais nyob rau tom tsev kho mob muaj 2 xyoos lawm. Nws tus me ntxhais tsis paub hais tias xyov yuav zoo los tsis zoo. Tam sim no nws khiav nrog tus Hmoob mus lawm, nws tsis paub hais tias nws tus me ntxhais nyob zoo li cas. Tsis tas li ntawd tus Hmoob ntawd los kuj tsis tau paub hais tias nws muaj txiv thiab nws muaj me nyuam. Nws dag tau tus Hmoob ntawd hais tias nws tsis tau muaj txiv thiab nws tsis tau muaj me nyuam, es tus Hmoob ntawd thiaj los tos nws mus lawm. Tam sim no tus Hmoob ntawd tsis tau paub hais tias nws muaj txiv muaj me nyuam. Tam sim no nws tus me ntxhais nyob rau tom tsev kho mob mob hnyav heev, tsis paub hais tias xyov yuav zoo los tsis zoo. Kuv thov nej pab kuv xa mus txhua txhua lub cheej. Qhov kuv ua ntawm no twb yog nws tus vauv kom kuv ua xwb, vim nws tus vauv tsis paub ua. Li no xwb os, sib ntsib dua na. Nej yuav tsum nrog kuv xa mus, ua tsaug ntau cov phooj ywg sawv daws, li no xwb os.